hinkho uva hin, ihina bang banga hinkho mang ding kiti hile, koimacha anom i um lou diu ahin, niseh a update i ding i dei uvin, i von ho jong, tunia ningkum a i kichoh ho jong tukum a deitah a i kivon diu um behseh lou ding ka tahsan in. Thil ho jong i von ho hihen lang, phone hihen lang, ipi hijongle thil thah hung so dungjuia update i khel loi, i khel loi jing jiuvin. Adeh in, thil adeh a phone ho hi, ahilouleh thil ho hi, i kivon ding hihen lang, i manchah ding hihen lang, ipi hijongle, i khel tengle, thil thah a i kikhel tengle, i kipah soh kei diu ka tahsan in. Ajeh chu, i deilou khat sanga hoimo chu i kichoh diu ka tahsan pon. I dei khat, i na dei, i na neisau khat chu i dei talou jeh u, ahilouleh outdated ham ahilouleh, ahina ding banga i dei talou jeh uva chu hiche sanga hoijo le phajo a chu i khel uva, hiche sanga mantam jo a chu i khel uva, hiche i khel tengleu chun, hiche i khel pau chu ahoijo le aphatjo jeh a chu i lung uva, i kipah uva, i lungcham kim diu hi ka tahsan in. Ahin, hiche chun i kipah uvin ahile, insunga i nu i pa chanu khat, chapa khat i hinauva hin, i nu i pan, i nute i pate uvin, chanu khat, chapa khat i hinauva chun, achanu khat, achapa khat i hinauva kon chun, eiho sangin midang khat, eiho sangin ngailu hen lang le, iti i gel diu ve na. Koimacha, ka nu in kei sangin ka loinu ngailu jon, ka loipa ngailu jon, ka kipah tave ti, agel khoh jo in ka kipah tave ti ding, koimacha i um lou diu ka tahsan in. Thil le lo ahi tengle, i khel u le, i kipah uvin, ahin mihem, kingailutna a i nu i pa in, ei sanga neo khat, midang khat angailut chu, kisumselpi na kisa ahin. Ei chu ei paimang mong mong ahipon, ahivang na kisan. Ahile, i loi i gol khat in jong, loi tamtah lah chun kati pon. I best friend khat, i kingaipi mama khat, i kinaipi mama khat chu, phatseh ama koma i lunggel kipana, i lhasetna, i gasei jing khat chun, aman jong, hitia chu ki support to chet khat chun. Ei sanga mi khat chu, aloi in hin kisem hen lang, hung kinai jo hen lang le, ichan geiya i lungthim u atoh kha ding ham na, ichan geiya na i sa diu ham. Hiche chu hilouvin, hiche bana jong chun, khangdong khat hinauva, nungah khat le gollhang khat kingaiya, hichan geiya, future chan geiya dinga gel a, hiche khonung chan geiya, Christian insung khat sem mi nge tia, ahilouleh kiche nge tia gel khat in, hichea, anumeinu ham khat, apasalpa ham khat in khat penpen in replace, midang khat na replace abol le, ichan geiya na i sa uvam na. Hichea chu lungthim keh hilouleh lungthim na a mi tamtah, hitobang experience hi nei kha ding chu ka tahsan. Thil le lo a thil i khel tengle i lungthim u akipah in, ahivangin mihem i hi jeh uvin, eiho mihem chu thil dang khat na, mihem dang khat na i hung kikhel tengleu na i sa soh kei uvin. Hoilai ham i inkote a kona, ei sanga midang khat angailut na hilouleh, attention focus neo khat ape jeh a, jealous ahilouleh, natna, pona ngainatna i nei u ham, i loi i gol teu ahilouleh, i kingaipi a kona replace i hi jeh a, natna, ponatna i nei u ham ti chu experience soh kha, kha soh kei diu hi ka tahsan in. Hiche chu ahile, eihon, hichea, hiche neo khat na replace i hung kibol uva ahile, hichan geiya chu na i sa uva ahile, tuni hin, i kihoulimna diuva ka dei chu ipi ham tile, i hinkho uva hi Pathen chu ipi a replace i bol uvam na. Eihon, midang in eiho, ei replace ding leu, hichan geiya chu na i sa uva ahile, nang le kei in, i hinkhoa hi Pathen chu, ijat vei thil danga replace i bol kha uva. Eihon Pathen replace i bol jeh nauva chu Pathen in eiho chunga hi ichan geiya na asa am ti hi athua i lut masang uva i ga gel diuvin ka dei jin. Kei kahin, nangho nahiuvin i bonchauva. I hinkho uva, tamtah vei, ahilouleh khatvei nivei, Pathen ahina ding, Pathen in athisan a achohdoh acha a eisem u. Hiche manlu tah a einei u. Ama i hinkho uva, i hinnau, i tohnau, i bolnau, ima jousea ama first priority i pe ding uva, eideisah penpen u chu Pathen amasapen a i koi lou uva, thil dang in alahna, Pathen dinmun alahna hi tamtah vei aum ding ka tahsan. Hiche Pathen dinmun thil danga i pehdoh teng leu, Pathen in ichan gei na asa dem. Pathen in eiho chunga itobang lunggel nei dem. Hiche thua ikihoulimna diu ahin. Saul hinkho ivet diu kadei in. Saul in itobang hinkho ana man a, ipi a Pathen, ipi in Pathen, ahinkhoa chu Pathen ahel a, replace abol a, ahinkho itobang ham ti hi Saul hinkhoa ina kihoulim diuvin kadei jeh in. Hiche na ding hin amasapen a ivet diu chu kadei chu ipi ham tile Saul lenga kilhen hi veu hitin. Ihinkhouva ipin Pathen chu replace abol ham ti thupi mangcha a. Ihung kihoulimna diuva amasapen a kadei chu ipi ham tile Saul lenga kilhen hi ana veu hitin. Saul lenga kilhen hi First Samuel bung 8 bung 9 sunga chun akimun. Hiche hin Israel chaten agam, a neighboring country ho, amaho gam vel ho chu avet na ahile, amite hon leng anei uva, ama alengpa uvin achung uva vaihom chu ave uvin ahile, amaho hin leng neilouva, judge ahiloule thempu hon, thuten vaihom ho le thempu hon achung uva vai ahom a, Pathen in vai ahom a, ahiloule muthei tah a leng aneilou u chu amahon anaivel uva neighboring ho chu athangsetpi uvin. Hichea chun amahon asei u chu ipi ham tile Samuel koma leng neipeuvin. Nang jong nakum ateh tan, hijeh chun leng neipeuvin tin Samuel koma leng ana thum uvin. Ahile Samuel in hiche thu ajah chun ama jong alungthim ana lheh jengin. Ahivangin Pathen in asei chu ipi ham? Samuel, Israel chaten nang koma leng athum u hi, nangma deilouna athum u ahipon, keima einelpeh nau hi, keima eideilounauva leng athum hi, hijeh chun ngaipeh tan atin. Israel a leng ana um khalou, amiten demand kibol, amiten demand abol a leng, Israel chaten Samuel koma leng neipen tia athum. Leng ana um kha himhim lou lai dinmun a. Hiche lai hin, leng hung kilhen ding hi. Pathen in Israel chate lah a leng ahin lhen ding ichan geiya thupi ding hitan. Atahsa a ve intin, achihna athipna a ve intin, eiho hile itobanga vet ding ham ihet soh kei u ahi. Pathen in itobanga vet ding ham. Alungthim a ama ging mi hiding ham, ama tahsan mi hiding ham, alunglhaina mi hiding ham. Israel chate lah a koi hi kalunglhaina a chon hi a, koi hin kei eigin a, koi hin kei lungdei a hinkho aman am. Hiche chu Israel chate lah a leng masapen dinga kalhen ding hita, Pathen in alunggil tah a ahol jing ding katahsan. Ahile hiche laitah a Pathen in, Saul in, kei hi hung len ing kating, nikho khat ding le Israel te leng hung hinge ti hi agelna ana um kha lou ding katahsan. Ajeh chu lenga kivaipo khalou ahi. Thempun jong hung pang inge tin ana gel kha lou ding ahin. Levi mi ahilou jeh in. Ahin hiche lai dinmun a Benjamin phunga kona Israel chaten leng ahin thum a chun, Pathen in Israel chate ahin ven hile Saul chunga chun alunglhaina amu in, Israel chate lah a leng masapen hidingin Saul chu thao anu tan. Saul thao anu in, Saul chu leng masapen ahung hitan. Ahile tuni hin, nang le kei jong, ihung pena chu inu ipa, ipi ipu ahiloule houlha chan atong mi ijat ham khat in, nao ihung kijil a pat a Pathen henga, tahsa damtah, tibukim keiya ihung penna ding, damthei tah ihung penna diuva mi ijat ham khat in taona eineipi diu katahsan. Pathen in Israel chate lah a lenga dinga Saul thao ahin nu chun, ama hi ahoi achinge, ahiloule alengkova pat achunglang sem hi lah a um le doh, atahsa lhingset melhoi tin, athahat tin ahi. Tahsa a jong vet dinga kison umpi le lungmon umpi hintin, ahetna chihna a jong lhingjou mama, Pathen hin ging mama, Pathen lunglhaina achan jeh a chu Saul hi Pathen in Israel te a dinga leng masapen a dinga thao ana nu ahi. Tunin nang le kei jong khangdong khat ihina a, ihetna, ichihna, iboltheina, Pathen in phatthei eiboh uva sang tahtah ihi diu katahsan e. Insunga ahilouleh society sunga sinthei umtah jong ihi maithei. Ihilou maithei, ahilouleh eiho chihna, eiho thepna chu ichan ham khat iga boldoh thei maithei hin. Ahin, tunin hoilai a idin am? Pathen in phatthei eiboh nau chu, Pathen in tunia hilai idinmun nau, service bol ihi ham, teacher ihi ham, nurse ihi ham, ipi bol ihi ham, Hiche lai dinmun a dinga chu Pathen in eingansei ahi a le, hiche lai i dinmun u chu ichan geiya itoh uvem, ti hi ga kikhol diuvin kadeisah in. Abana chun, hichea hi, eiho jouse hin, i fingerprint u hi, koimacha akibang aumpon. Hiche i unique nau hin, eiho, nurse jong tamtah um maithei intin, teacher hiloule service dang dang tamtah um maithei intin, ahiloule, hichea eiho, eingansei nau Pathen in, eingansei nau pen chu tongdoh, itohdoh u hinam na. Tunia jong mi tamtah hilou, pastor tamtah jong um inte, evangelist tamtah jong um inte, ahiloule nurse tamtah jong um inte. Ahivangin Pathen in nang le kei eingansena chu midang anganse lou ahin. Nang le kei mi khat koma ngailutna thu ahiloule kithopi ding ahiloule nunnem tah a gahoupi ding, alunglhadai khat, akipah lou khat, alhase khat, galhamon ding, gatilkhou ding chu Pathen in nang le kei eina nganse jong himaithei ahin. Hiche lai eikingansena, hiche itoh i fingerprint u unique ahi banga chu Pathen in nang le kei eikouna le eingansena chu jat chom cheh ahin. Hiche lai eikounau le eingansenau chu itohdoh hinam? Pathen in Saul lenga dinga alhen chun, mi maimai alheng pon, ama lunglhaina alhen ahin. Tunin nang le kei jong Pathen in alunglhaina tah a phatthei eiboh a, tuni idinmun hi eidinsah dingin katahsan. Hiche ichanvou ichanna, idinmun idinna hi Pathen lunglhaina itoh hinam ti hi amasapen a iga kikhol diuvin kadeisah. Abana, Pathen hinkhoa, ihinkhouva Pathen chu ipi a replace ibol uvem ti Saul hinkhoa isimnau hin. Leng ahung hi in, leng ahung hi bana hin, leng ahina sunga ichan dia vaihoma hinkho aman ham ti hi veu hitin. First Samuel bung 11 chu ivetna hile, Saul in Ammon mite akisatpi akijih in. Ammon mite akisatpi in, Ammon mite ahung kon uvin hichea chun Ammon miten Israel chate koma ipi asei em? Israel chaten chamna sem dingin asei uvin. Ahivangin Ammon miten adonbutna chu ipi ham tile, namit nu kakaldoh a, Israel chate sunga jachatna, jumna kahin polutpi ding ahi. Hiche tengle bou chun chamna isem diu ahi tin. Hiche laitah chun, hiche thu hi Saul in ahin jahdoh phat chun, Samuel toh kitho in, Israel ho jouse, Israel mipi jouse chu lungkhat in adinkhompi in, Ammon mite ahin sat in, Pathen in galjona apen. Abana 13na chun ipi, bung 13na chun ipi kijih em tile, bung 13na chun, Saul in Israel chate chunga kum 2 sungin lengvai ahin hom in, hiche lai lengvai ahin hom jouva chun ipi ti kitam tile, Philistine mite hi Israel chate toh kisat din ahung kit in. Ahung kon nauva hin, bung 10 chang 8na, Saul leng dinga thao akinu chun Samuel in ipi asei em tile, ni sagi sung nangman Gilgal a neina nga ding, Gilgal a neina nga ding, hiche teng chule kei kahung ding maicham, kahung thenso ding ahi ti hi. Leng ahi dinga thao akinu nia hi Samuel in Saul chunga chu itobanga hinkho aman ding ham? Ni sagi sung neina nga ding, Gilgal a ni sagi sung neina nga ding, ni sagi ni tengle kahung ding, maicham kahung thenso ding, hiche tengle chun nangman, atin. Achon ding dan, alamlhah ding dan, leng ahi nia, thao kinu nia, Samuel in Saul chu thugahna anei. Ahile bung 13 a hin ipi kijih tam tile, bung 13 a, Saul in kum 2 sunga lengvai ahin hom a chun, Philistine mite Israel chate toh kisat dinga ahung kon uvin, bung 13 chang 8 chang 9 chu hin simin kating, ijong isopi nu vin jong ahin simin, hijongle khatvei hin simin kating. Bung 13 chang 8. Samuel in phat atep peh dungjuiyin, ni sagi sung anga vangin Samuel lah Gilgal langa ahung tapon. Chuphat in mipin jong Saul chu adalhah uvin akithe cheh cheh tauve. Hijeh chun Saul in jong aseijin, pumgo thilto ding le chamna thilto ding chu kei henga hin choijiuvin, atin. Hitichun Saul chun amatah akipanin pumgo thilto atoh tai. Igel a hile, voujang nat jong, lungnat jong aumin. Ni sagi sunga neina nga in ti chu Samuel in Saul leng ahi masanga athao kinu nia thugahna nanei. Ahivangin kum 2 sung maimai leng ahinpohna, bung 13 a chun aseiyin kum 2 sung lengvai ahin hom a, Philistine mite galsat dinga ahung a chun tamtah saotah jong ahipon. Kum 2 ahinpoh maimai sunga amasapen a abolkhel chu ipi ham itile, Samuel in ateppeh phat chan geiya Saul in, Samuel in ateppeh phat chan geiya ahung vailhun talou jeh in amatah akipanin leng hon ahilouleh midang milham in abol thei hilou hiche pumgo thilto maicham chu aman ana toh tan ahi. Hiche atohna a chun ipi asei em itile, miho keiya konin akitol vang, avacheh atin. Mipin Saul chu adalhauvin akithe cheh tauve. Hiche mipi kithe cheh jeh na chu ijo tengle leng kahina a mipi hi kithe cheh henlang le kaleng hina chu ipi um ham. Kamipite, kasipaite, kamipite chunga kathunei joulou ding ahi ti chu Saul in akichat masat pen ahi. Hijeh a chun pumgo thilto chu ana toh in. Abana chun ipi ham itile, bung 13, chang 12 a chun, tua hi Philistine ten la Gilgal muna ahin nosuh jeng diu ahitan, atin. Min ahin nosuh ding thil amahon hiche agalmiteuvin ahin le, ahin galjo diu pa chu akichat ahi. Ahin galjo diu pa chu akichat jeh a, point nina chun hiche chu ahi. Athumna chun ipi ham itile, keiman Pakai lunglhaina taona kabol hi laije, tia kei le kei kaki-engbol a pumgo thilto hi kana todoh jeng ahitai, ati. Kei le kei kaki-engbol a hiche chu kana bol ahi, ati. Saul in kum 2 sung lengvai ahin homna, leng dinga hin lheng, Israel chate dinga leng dinga hin lheng chu Israel Pathen ahi. Israel mipi ho chunga vaihom dinga chu alhen ahi. Ahile hiche laiya Saul in Pathen in eilhengpa leng dinga eitungdoh chu Pathen ahi ti hi asumil in, aman mipite avacheh chu amun ahile akichatpin. Mipin ahilouleh agalmiteuvin ahin bon, ahin vohkhuh ding ahilouleh ahin galjo diu chu akichat ahi. Hiche teni kichatna chu ama, keima le keima ki-engbol a hiche hi kabol ahi, ati. Tunin nang le kei in ipi chu Pathen, ihinkhoa Pathen ipi a replace ibol ham? Saul in hiche chang thum chun Pathen replace abol. Israel Pathen chu leng dinga eitung ahin, kagal masa jong eijosah chu Israel Pathen ahin, ama hi kanga ding ahi, ama hi kanga le ama a galjona kanei ding ahi ti chu Saul in ahaimil in, amipite kithe cheh chu ijo tengle kamipite hi kihuitup jou hih in kating, kagalmiten eihin lonkhum henlang le gal eijo uvinte ti chu aman akichat jeh a, hiche hoa chu Pathen ale a replace ahi. Tunin nang le kei ipi a replace ibol am? Ithaset jeh jong himai thei in, tin jingkah nilhah a gatao va, Bible gasim a gatao sanga, tunin vang kachol val le imu tang kate jing le bol tang iti jong himai thei in tin. Inatohna i busy behseh na schedule tight val jeh a, houin kai sanga tunin kichol inge, Bible kasim sangin tunin hiche gabol inge, thil khat Pathen deiya gakiman sanga hiche, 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 eima leiset thil a ikimanchah ding ham? Sum le pai a replace ibol ham? I relationship a replace ibol ham? I insung mi a replace ibol ham? Ipi pen a replace ibol ham? Kum 2024 January a pat na tuni hi last Saturday ahin, 20 December ahin. Hiche sunga hi, 2024 sunga hi, Pathen chu ijat vei replace ihin bol uva, ipi a replace ihin bol uva? Eiho jousen ipi a replace ibol uva, ijat vei replace ibol uvam ti chu ihet soh kei diu katahsan. Saul in Pathen hiche teni a replace abol jeh a consequence chu ipi ham tile, ama ahin, acha ahin, a insung mite jouse agalmite uvin athat soh kei. A-it pen chu ipi ham tile, kamite hi Pathen in leng dinga eitun hin, hiche mite hi kithunun hih khang kati, keima khut noiya koi hih khang kate, ti chu akichat jeh in a, Samuel phat tepna, Samuel jong chu anga lou ahi, anga jou lou ahi. Ka galmiten eigal jo khante ti chu aman akichat ahin, ahivangin agalmite khut a ama hin a insung mi hin athisoh kei. Kamite hi kithunun hih khang kate ati ahin, ahivangin alenggam ama khut a akiladoh, ama khut a konin akiladoh in David akipe. Tunin ipi a replace ibol ham? Pathen chu ipi a replace ibol ham? 2024 sunga Pathen ijat vei replace ibol a, a consequence ijat vei ineh uvam? Ineh nauva kona chu, aga ineh nauva kona chu Pathen chu ignore ibol teitei u ham? Ahilouleh ikile kit uva, Pathen koma ngaidam kithum kit u ham? Pathen in ihinkho uva hin, a second a din jong adeipon. Ama hi akhatna a ikoi jing diu, first priority ipeh jing diu Pathen in eiho a kona adeisah penpen chu ahi. Ahin mihem ihiuvin tamtah vei Pathen first priority ipeh jou lou nau tamtah vei aum ding katahsan. 2024 sunga ijat vei replace ihin bol u ham? Eiho bon mihem ihiuva, mihem khat in neocha khat na replace eibol uva, eibol uva ahile, iloi igol khat in eisanga mi khat toh kinai jo a hinkho man a kingailut jo le na isah uva, inu ipa teuvin eiho sanga midang khat angailut jo le na isah uva ahile, Pathen in athisan manlutah a achoh nang le kei damun che dinga um, hiche damun ichena diu, meikong, hiche gimgentheina kanna le hagelna ithohna diu, ngaikhohna jal a athisan a, ahinna athisan a, achoh, man apeh a achoh khangdong nang le kei. Acha eisem Pathen a dinga manlu penpen ihiu. Hiche hi Pathen in eingailut nau hephalouva, ama sanga itoh ding ham, i inchen ding, itoh ding ham, ilekha simna ding ham, ibol ding ham, isum muna ding ham, hiche Pathen replace a inei jiu hi Pathen in ichan gei in na asa tadem? Phat tamtah veipi igeldoh lou diu katahsan e. Ajeh chu, eihon jong mi lungthim isuhnat ding le mi isuhnat nu, isuhnat pa, iloi inu, iloi pa, inu ipa te lungthim isuhnat jongle, ichan geiya isuhnat ham ti ga kiboipi lou ahi. Inu ipa sei ingai lou jongle, kanu le kapa kasei kangai lou jeh in a, alungthim u ichan geiya kei, ichan geiya na ham ti iga boipi pouvin. Eiho ipi, abana chu iti, iche be diu ham ti bou chu kiboipi. Pathen ijat vei ham khat replace ibol uva, a consequence inei vang uva, Pathen ichan geiya eiho chunga lungna a, ichan geiya Pathen first priority pe lou jeh uva, ichan geiya Pathen lungna ham ti iga boipi lou diu katahsan. Hijeh hin tunin Saul in, Pathen in Saul Israel chate dinga leng masapen dinga ahin tun a, aman amite Israel chate a-itna le agalmite ginna a na atoh jeh in a, alenggam jong ama khut a kiladoh in, agalmite khut a thi in. Tunin nang le kei in jong Pathen ahina, ihinkho uva Pathen ahina hi ipi a replace ibol u ham? Replace ibol jing nauva chu ijom jing uva ahile, i-it uva, ahilouleh hiche ikichat penpen u le ideisah penpen, ingailut penpen u chu hiche chun eiho thatna hung pang ding. Sum le pai hijongle hiche sum le pai chu eiho thatna hung pang ding. Kipana le inchenna, lunglhaina ahilouleh ikipanau sanga ikanau, igentheinau hung hi ding tin. Inatoh nau hijongle, inatoh nau chu eiho dinga khonung chan geiya kihinsona thei hilouvin, eiho dinga kijumsona hung hi intin. I relationship hijongle, i relationship ma kona chu Pathen replace bolna leuva chu relationship ingaisang u ahi a le, hiche relationship jong chu Pathen lunghanna hung hile, hiche relationship jong chu Pathen in eiladoh pi diu ahi. Hijeh hin tunin khangdong ho jouse, ihinkho uva ipi a Pathen replace ibol u ham? Hiche replace ibol nauva kon chun Pathen hi ahina ding dol in ama ahina Pathen, i Pathen u ahinan pansah jing u hite. Saul bangin, Saul hinkho a kihil u hitin. Aman a-it jeh in a, amite a-it jeh ahilouleh, agalmite khut a losap ding kichatna a, Hicheng geiya hinkho aman lai kon hin kihil utin. Eihon vang Pathen replace ina bol khah uva le 2024 sunga Pathen replace ina bol ho jouse chu 2025 jing le thai a ilut diu hitan. Hiche kum thah ilut teng leu hin, hichea replace ina bol ho chu bol talouva, hiche ina replace ho a kona chu Pathen ahina ding dol a, ihinkho cheh uva Pathen ahina ding dol in hinkho mang u hite ti chu tuni lha a ikihoulim nom nau hihen lang, ikitilkhou nau hihen lang, min ana sim utin taona khat hin nei inge kate. Kakipah uve Pakai, nangman nachate, nathu a neipeh nau, neihoulimpi nauva Hepa nangman nasopa, lengpa Saul in, nangman lenga nana tung in ahin Hepa nangma replace nana bol jeh in ahinkho, ahilouleh lenggam nanga konin nana lamang in. Tunin Hepa khangdongte, Saul hinkho a kona kahung kihil nauva, tamtah veipi nangma kahinkho uva kona kalahdoh uva, thil dang joh kangailut nau le kakhohsah nau tamtah aume. Hijongle ka Pathen lungset tah in nangma neipanpi uvin lang, neidinpi uvin lang. Kum 2024 ahilouleh kum 2024 a pat amasang sea itobanga hinkho kana man uva, kasum ngailut nau le kasopi ngailut nau ahilouleh katoh ding gelkhoh nau, kalekha sim ding gelkhoh nau, keiho lunglhaina le nopsahna ding gelkhohna nangma replace kana bol jina ho jouse lungset tah in nangma neingaidam uvin lang. Kum 2025 kahung lutna diuva hin ka Pathen nangman lungset tah in hiche replace kana bolna ho jouse a kona chu nangma ka Pathen u nahina ding dol banga, ahina ding dol banga nangma kahisah uva ka Pathen u nangma hi amasapen a kahinkho uva amasapen a nangma lunglhaina le nangma kipana hinkho man ding hi kadoi le katup u ahi cheh theina din nangman neipanpi uvin, phatthei neiboh un tin, napanpi nangaichan hihen achu hi hingpu ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi.